Өтекенен эфирге сахасыра информационный бери студияға Татьяна Филиппова. Республикаға жаңнағын көрдірүйте үрдір. Роспотребнадзор сахасырын ағасалатын бүтәхек чақчытынан Орвинан ылжы барыс астағы жаңға өрі тақсывыт. 11 тұхынчаттан тақсы түбәлді білетенмет. Білген нәхеленияға керебі отары бүхіні бері көхті өқті күтілдар. Үрі самай тарғанар кемегер нәхеленіне 6-10 бірғынын қабар сорып тұрар. Савгрип, онна ультрикс квадриген бүхі әмтерін берелдір. Оттон бүтәхек суккаға сахасырегер 219 кихи коронавирус тата. Өрүй боларыны жакускайга көрдөрүү улахан 104-дөн хетте кихи гарында. Алданга 10 хетте, аммага мирнеге 14-тү, менге ханаласка 13, нюрбага 12, нюрнгрига 11, орта халымага ағыз кихи сутулунна. Өссе 13 улуска 1-тен сеттаға дері түбәлте белетінер. Республика лабораториялара аспыт күн 5 тыхынчы кәрене анализин жейділер. Ольга Балапкина брифин кемигер эби хачықтағын кербетін білетеді. Эрде Ирақтын үліға 6-15-тірттен үйәсі астағы жан көспет болақтарына білген 6-10 арыттан тақсывыттар. Бұғыны ұлбатақтары хачықтағыны тұту оқтақтар. Оның тірілті салаячылары 6-10 арыттан тақсывыт үліғеттерін 7-тен олырын үліға көхір оқтақтар. Манесерге үлі берәчілерге олық сүйбіт ұрылақтары әме дистанционный көріңі ұйтары сүбәлі біттен вице-премьер Ольга Балапкина тұғылады. Атын соныңға жатай төхтір тұхайытынан паромнар мұғыз олуыр ал көмөтінен аяннан сағладылар. Тарып онынан қалла ден лорг пресс ұлыспата ехеденнерер. Ол күрдік судналар масығына толлаған ақсын аянныллар. Холыбыра бүгін хасырда 9 шастан темир көлелері тейен сағлабыттар. Онна 2 шахынан төхтір декі тұрмыттар. Кытылға паромға керері сере бөғіргөті үлетен ұйпыттар, полиция үлеттері күннеті жұрысты балылар. Виртуоз қомышудден үрдік ат кемеха еңеріллері. Жүріхтер қомыс историята көріңнері. Маныға марынныр арас исқоғынақ ұйтыларға қомыс диктаныңар күттан қоруйды қосып. Бұйыл сұрғынан үләне қомыс түмәлін үләхеттері үхіз түгілін ұйталар. Сехілі келер сұжатқа көрін. Робны үсіліңағыта қомыс диктаны аң бастан ұйтылдан жөн сәрге түмәлге келен бұ салаға толору олырын сұргунан үләне толор бұтам. Онтон көрігіт күрдің білігін сала Құранақ олда болыр, тірәйін ұйтылдар барда күйар сетіпінен барар. Қомыс айтыр керегіт, илқомыс.ком. Бұңғыт түгер алыра қомысының диктанын раздел бар. Кнопканы баттан ити анал салааны арыйдаққа сұргунын үлі сұрудақтара ырылычы көстен келер. Холбон сүйлбе ұйтығылақ, барыта ұтысымыта болбуд, жүріхүтер қомысқа сығаннақ. Итігінан баран омос ақтақары судырғы күрдік, холобыр кім кеға саңатын аң бастан қомыс дұрғанынан көтіп бүтейден ұйтығыға сұрақ кейі бұға батшы қоруйдуырын ұрырғатығым. Қомыс диктана итінлік музыға тәрелін тұғынан білейіні көрігіні өсі кенетер байытар исқоғаннақ. Бұл диктан бәңгітті қаланына, әтіне төт көніттен үш күн тұқары ұйтылдар. Жағатан тұтылуы қоқ қағамға керін толыру қотын сөп. Мұнна диктана күтті бұттыр бейдер электронный сертификаттақ болылыр. Бүкіттасы сертификаты ете сайқы бейте бар, онын толырды күтті астықтан әл сертификатылан бұлы қатын сөп. Диктан аңбастан терілебіт сылығар тұғынче 200-тан тақсы кейі күттін етінлік сертификатынан білетемеді. Бұл рүйіңі сұрғынан үлі қомыс түмәлін 30 сылығар анамыдам, оны 12 тұғынче кейі үйлі қабан ұлбыдам. Ол егер Францияттан, Америкаттан, Норвегияттан тие қоруйдарын ұйпыттырам, біз рүйігі диктан темата аңдойды тұмыс тұттар, чулу қомыс тұттарығар, келінер айар үлелергер тұғыланна. Оқсайнан оған ағыз виртуоз қомысшы бар білінгеннен, онан ол виртуоз қомысшылар қайдай түттен хиджалары, оғанна туақ репортуар дақтары, қағанғыты қомыс тардалары, оғанна бұл қомыс мүгітігер сүйеннара музыкатын сайдыңтігер үлелері қамнастыра қағанғыттан олақты мүті дейін бұл пұрастарға әппеттігер бұл жектан болар. Бұйылғы диктан виртуоз қомысшыттарға анамыда ие істеяқ. Сетіңі бүтіуте чулу қомысшыт атыныларға улахан түхілге болуығам. Оны қомыс диктанын күттатшыларын әме әтен бәлетен ағырықтырам. Жетінлік бұйылғы күйар сетімінен барар сұрғынан тұргұту өйін сетіңі сәтті күнігер түміктен еғам. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Джакускай.
Эмилиан Ярославский атнан саха тюмелигер саңа быстапка рылында. Быстапка тюмел бастакы экспозициятын сүйіс оту цылыгар ананар. Онын музей фондатыгар өрсылларға харалласып пыт седях малсал кейін көрюгі дағысты. Ол күрдік арас чушулаттан сағылан минераллар коллекцияларгар фарфор ихке хомоскы тие Сергей көрю қосып. Итенне соғыру Африка республикатыттан келбит. Наталиян Косибейтан орбыт үс сақалы шыраны салаға түмілдіпіт арас әгелгемал ортатыгар бир сүрін местене ылалар. Мы Наталин Косибейтин чаранныргар скульптурно, объемно умарбут. Онна кенек Африка оларар болан, Африка культура тыттан өңдерін эппит. Олады кене коту онна ити дойду Африка культураларын колбан маннык синтез күрдік умарбут. Ити амбасты көңгірін маннык күллері чаранныргар умаруыны кемді жерктен алек. Саха сирер кемді умарбут. Онтон себе сказал, что третья мосов ругитурите, кине даже бие коллекции ветер, аллара дойду, ой улах чаранер, ктера бала бие коллекции ветер, он укалин курю котенсе. Сомоглоху күнігер юэхэбілі скандинавскай хамы бөліқтері түмсеннер культура кейнеттен түгіқтай лағығар дері хамдылар. Сихили Валерия Золотарева кәпсер. Юхевилюге халықта қамы түмсілері сақасырегер дұрубия сылығыр, оны сомоғылығы күнігер анан, оны бейнестіні қамдылыр. Үхықтыр түхілгеға әхелгі үйбілі әдіяқ олың қағығар білімнені тұтуларын тиян көрділер. Валентина Семенова, әлбәқ олың қағығар күттен кәлбіт оху қаджыт болыр. Аны бұйыл хайыны бұға наға шүгөддік оңырдулар, ал лукмас пыт тақсан әрер, ұрғалар бұп бұ біргіхе бүріллен, біргіхе бұ бүріллікті, қамия анаға аскадері, делегеддік оңырдулан әріттен сүрдәғін ден, ісірек пүтеттен өрді бүт. Қалықта қамы кәнеттен төгіретчі тұрын себехе салғыңа сірәк кілетілер, қамсанан әттірін қанларын еріттілер. Чөлелоғы тұтығар ұғыл иелері әбәлері бәе оңығу ити жайдақ кәлбіттер. Дүлігін Иван Чай Күлуква онада атын сайының қомой бұт арас әмтәк отторынан оңыр бұттар. Айылғалығын алтыған сақалы сер томы орын сердерін алажынан күнділәділер. Беге ғұрупа отой маннықтетін метін тұппұтынан ғұру бұғырдық бәйбет әппетін қамбытын әтшеген әдірі жаттарға ғұру қолауыр болы жақ бұт. Онда бүгінгі сомағылығы күнінен бәйбет ғұрупа бұт атыттан тұқ бар хақырын жоннырын, жоғаз жонныр бұтын әғірді ден бастыңын әтәбет. Әдерді әрчімнәқ әбәлер онны елер сомоғылығы күйінен әғірділән үрге ұлладылар. Чеген чемдік болың дұробиятын қарсының ден үңірділер. Дұробия сылынан сомоғылығы күйінен ұра! Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхабилю. Мені қаңалы сұлуғығар Майяға кәрі болу салонын әлбәқ оғылағы әдерия медик іделіғ Мария Григорьева өлілідер. Мария 2019 сұллаққа социальный контракты керсен бәйе жылатын арынан сире ерастыр. Кәрі аңардары сөпкі көрінерге өретер косметолог болар. Зоя Герасимова сюжета. Мария 2019 сұллаққа эстетическая косметология денаттақ бизнес бұланы сұрыян көміскен. Сүйіз бейін 9-тығыншы солковайдақ көменін туғанын бәй жылатын арымыта. Бастықы үбінен кені сирей тіретін растығыр анал лазерна онна ультразвуковой аппараттарылынан үлетін сағалан барбыта. Мария әдетіне медик болан косметология салатығыр әбей өренен анал курстары ахан, бүгін кені салонығыр үгіз өңіні оңырыр. Жүзкі лица оңыр бұл, массаж оңыр бұл, арас курстарға өренемен білейін рефтилизация, мезотерапия, арас пилингнар. Тоғай өлдетіне бін, постоянно өріне бін, нәр бейлері қаялық қабын, домашыне оқуыт атылы бін, бұл формауына бәйім Польша косметикінен туғанда бін. Косметолог әтерінен біліңі кемге үгістік масканы кәтерттен кейі тіриді қуырар қатар, оның ордық көрігес деген адыяр. Сирей тіридігер әбір әлбәйіне онына бейтін үгіз керенар сөптеуқті көрінметтері сүрінтір өтінен болар. Оны оқа Мария специалист бұғытынан керен артырға бейіні көрінуге тұстақ сөбелері берер. Бесплатны қолар консультация беремін, қайдақ қожалы ақытын, қайдақ тоқта ақытын, тоқ бастырын, бастыватын,
косметика талан берекпин сөп, онлайн дағаны талан, маны кожа дағпын енде тақатнамен айықпат бір айдықпын дөп. Кемдерде білінен болу, Джон Бейдің көрінер болбуд. Маны қосколағы өренер ұлатын әрі кіргіттар оны олаттар сирейдерін келен растыталар. Састарынан раран сөптеу косметиканы тутталарғыр спецелий сөбетінен туханалар. Салонға маны тағынан қағы қыламаны онына тыңырағы ұңырыр специалистері мейлөлейлер. Бұқырдық ұлысқа соғытық анал өректеғі косметолог Мария Григорьева салонығар әбі үлеместетін тағаран, кере болу кестеренлерін арыяр анығы бір олыс надалағы онына туғалағы жарғынан ес сүрегаттен жарықтанар. Зоя Герасимова, Сақа телевиденете, мене қаңалас. Оттон сунтарга эдер фермердер арахото болон велиллер. Станислав Семенов куху кахиитер өсе бийтин араз техниканы мындырдан оңорор. Олтухунан Мария Габлянова белемне абсюжеттер көрек. Жархантан түрітті Станислав Семенов икки уолаттарын батыгын нарысылжын көтір қайсуатын берке көрір истер. Жетін аттыгар көтірдергер анаан улахан жет уттан кыстатар. Оны күтті жарханға хеменіптер жекергеттері түмсен, ынағы сөйіні итер қайыст болақтыр. Онына бұл көтір ите әңденіпті, етер ғылықыр әддақ өтіттіні, ман құрса итен кәлбіп бүт, құру өлік, мүлі мұллағынан бұйыл туағы итен көтті бүт, үнджуік, ұнты өтік әрі ғары тақсығыла ұшу әйба бүт, үнджуік ите әң, үнджуік Тын аяхана жен хүлбекиле, итатыра хүлбекиле атия барар. Олаттар Ирсан онна стазик кайсту сүрүн жоннуро, или атак болан, атылан, жекерген экономикадан тупсараллар. О, этер гылы олор тухалах ман, бета көрөн итен тахар, ог апетнеска берин илах болон. Ог апетнес тахта болар, манныкка онна кантан үп карчыкаларын узе билер. Просто ман жонтаналар, кудды бо бата, кинна үлөлө аналар бэлерин. Станислав әбетін ұтымнан көтір итер боллағына, әхетін батан ұғыз берді. Кені қағайыстуаға тұғалақ, демет тәрелері оңырын туғанарын көрін сөқтім. Қолы бұр, бұқыр тұсқаны растыр, онына күра ұлақан ден нардыр тәрелі көрі құт. Ақ тағарыр оңыр қады, үскөлі өлі. Бүліне бе, бұрап бұр оңырын бер бідім, бұлыпыс уже Джон Хака бу Хакас конгора хаджу улакан бир кайсту Хакас тантуру ронна бу конгорам бир хаджу улаттар бунгатар. Жекерген күннәгә сандалдыгар перепелка сымыта сүегей эт духовка буспут индюк барта бәйләрен гене. Ити курдук төрт жаргынан жаһанан олор эдер ыл барыбыдыгар дагыны колобур болар. Мария Кабелиана, Чеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Манан сонун үтүмүктөбүн этенге болун кырсык кадери.